北大西洋と北極海の間、北緯60度から83度まで南北に約2670キロ広がる世界最大の島、グリーンランド。グリーンランドという名前とは裏腹に世界最大の島の内部は目を疑うほど幻想的な氷の世界。国土の約 85% 以上が24万年前からの分厚い氷床と万年雪に覆われ、最大で3000メートルもの厚さに達するこの氷の塊は、南極大陸を覆う氷海に続いて世界で2番目に大きい氷海で、もしグリーンランドの氷が完全に溶けると世界の海面が24フィート上昇するほど。そしてそんな氷河期のような幻想的な環境にも暮らす人々がいる。人口密度10キロ平方メートルあたり約 1.4 人と世界で最も人口密度が低く過酷の環境の中、彼らが住めるのは氷床がない沿岸部のみ。しかし、そんな神秘的な美しい氷の世界に潜む暗い現実。特に若者の自殺率が日米の約5倍以上ということで、I hope they will respect us, that we don't want to be influenced by them. はい、皆さん、What's up? バッパー翔太でございます。現在はデンマークの首都コペンハーゲンに来ております。今回はですね、僕が死ぬまでに絶対行ってみたい場所の一つ、グリーンランドっていうことで、最近話題の未知の氷の世界は一体どのような場所なのか、実際に行ってみたいなと思います。デンマークから北西に約3551キロに位置するグリーンランドに人類が初めて定着したのは今から約4000年から4500年前。現在のシベリアやアラスカ方面から凍てつく海を越えて古代エスキモーたちが渡ってきたと言われている。彼らは厳しい自然の中で独自の石器文化を築いたが、気候変動などが原因で絶滅し、その後別のグループであるドーセット族も現れたが、温暖化の影響で氷が減り、得意の狩りができなくなったことで彼らもまた姿を消したと考えられている。しばらく無人の時代が続いた後、10世紀後半のバイキング時代に歴史は大きく動き出す。殺人罪でアイスランドを追放されたノルウェー人赤毛のエイリークがこの島に到着すると、彼らは入植者を募るためにとある宣伝を思いつく。当時から島の大半は氷に覆われていたが、沿岸部の一部に緑が見えたことから人々に興味を持ってもらうためにこの地をグリーンランドと名付けた。このキャッチコピーは見事に成功し、島の南西海岸に入植地が設立され、数世紀にわたり牧畜や狩猟、さらには希少なセイウチの牙の交易によって繁栄を極めた。そんな中、12世紀頃、現在のグリーンランドの大部分を占めるイヌイットの先祖、アジア系モンゴロイドのトゥーレ族がベーリング海峡を渡って島に到着すると、彼らは高度な北極適応技術で定着した。一方で、ノルウェー人のコミュニティは14世紀以降の気候変動による寒冷化や経済的孤立、そして厳しい環境下での生存競争に直面し、1400年代までにノルウェー人の入植者は姿を消し、環境に適応したイヌイットが島で唯一の居住所となった。その後も周辺海域にはオランダやイギリスの捕鯨船が頻繁に横行したが、さらなる植民地化の試みが行われることはなかった。そして再び歴史が動き出したのは1721年。ノルウェーの宣教師はかつての入植者の子孫をカトリック派からルター派へと改宗させる名目でグリーンランドに上陸した。しかし生存者は一人も見つからず、布教の対象は先住民のイヌイットへと移った。当時の布教は資金確保のための捕鯨や毛皮交易といった商業と表裏一体であり、教会の運営と植民地支配を支える経済的利益を追求した。その後、1775年にはグリーンランドは連合王国の中でも政治、行政、外交の実権を多く握っていたデンマークの植民地となり、連合王国内で領有権をめぐる主権争いがあったものの、最終的には裁判所の判決によりデンマークの主権が確立した。それから時代は下り、第二次世界大戦を得た1953年の憲法改正により、グリーンランドは植民地の地位を脱し、デンマーク王国の海外軍となり、1979年には自治政府を設立。
さらに2008年の国民投票では7割以上が独立に前向きな意思を示すなど、現在は完全な独立に向けた歩みを着実に進めているそうです。さて到着しました。世界最大の氷の島、グリーンランドのイルリサットでございます。寒ー。現在の気温はですね、マイナス12度。予報ではですね、夜はマイナス23度になるということで、夏もですね、10度ぐらいしか上がらない、まさにね、氷の世界。そしてここイルリサットはですね、グリーンランド語で氷山を意味するみたいで、見てください。氷山でね、溢れ返っております。ここはですね、北半球で最も氷を排出する、氷河がですね、直接海に流れ込み、巨大な氷山で埋め尽くされてるっていうことで、世界遺産に指定される特別な場所。体感温度がもうほんま寒いんですよね。ほんま海の近くやからかもしれないんですけど、この海が凍ってるっていうのも初めて見ましたし、今からね、探っていきたいなと思います。さて今回はグリーンランドをより深く知るために現地の方に案内してもらいます。Are you Inuit? Yes, I'm one of the Inuit. Alright, so you're gonna show me around the Greenland? Yes, it's so exciting. Yeah, thank Yeah. you. 早速街歩いてるんですけど、イルリサットはグリーンランドで3番目に大きい街みたいなんですけど、さすが人口密度が最も低い地域の一つっていうことで、10キロに1人おるかおらへんかの人口密度、人もあんまりなく、信号一切なく、車もあんまり通ってないなっていう感じで、ものすごい寒い静かな氷の街って感じですね。グリーンランドではですね、地形や気候の影響でグリーンランド全土での車の保有率はめちゃめちゃ低いみたいで、移動手段はですね、大きな街ではバスとタクシー、バスはですね30分に1回通ってる頻度で、でも車もねバスも市内だけで都市間をつなぐ道路はないみたいです。 Most of the small villages are small enough to just walk around, Okay. but many people use also ATVs, quad bike. Right. But in North Greenland they also use dog sled. Right. So that's how they move. Yes. Wow. 皆さん見てください。ハスキーちゃんがいます。聞いた話によると、イルリサットではですね、人口4500人に対して犬ぞり用の犬がですね、約3000頭飼育されているみたいで、都市間をつなぐ道路がないグリーンランドでの生活に根付いた文化だそうで、人々にとってはね、ペットではなく厳しい環境で働くパートナー的な存在だそうです。そして辺りを見渡すと見えるグリーンランド独特のカラフルな家。これは植民地時代にスカンジナビア文化からグリーンランドに持ち込まれたそうで、当時の集落には通りの名前や番地が存在せず、建物を識別するための手段が必要だったことから、赤、黄色、緑、青、黒という色ごとに建物の機能や役割が定められていたみたいです。建物の色でそれが何なのかって分かるのはすごい便利だと思うんですけど、でも本来グリーンランドの人々は伝統的な家で季節に応じて移動しながら生活してたみたいなんで、いやこんな寒い過酷の中でどうやって生活してたんやろ。特にお年寄り、冷えとこの足場の悪さめっちゃきついと思います。さてまずグリーンランドのお金に換金ということで、グリーンランドで使われているのはデンマーククローネで1クローネ約24円。銀行とかね ATM があって、そこで換金できるって感じです。さてお金も換金できたということで、北極圏に位置するグリーンランドのスーパーは一体どうなっているのか潜入してみたいなと思います。今回はですね、グリーンランド2大スーパーマーケットで調査してみたいなと思います。実際に中に入ってみると、他の国に比べて地理的な影響なのか品揃えは少ないかなっていう印象なんですけど、全ての値段が異常に高額ですね。特に野菜とか果物、乳製品といった生鮮食品の高さはやばいですね。トマト1パックが1200円超え、ほうれん草1パックは約1100円、しかも牛乳1本でも最安値で360円。あと飲み物とかビールも高いですね。
他にもですね、グリーンランドならではの特産品もあって、ジャコウウシやトナカイの肉、クジラの肉もありますね。で、食料品だけじゃなく、生活必需品も値段が結構高いなっていう感じで、生きていくだけでもかなりの出費を確保せなあかんなっていう印象です。さて今からですね、このスーパーで購入したこれお表みたいなんですけど、ドライお表っていう感じでちょっといただいてみたいなと思います。冷凍庫の中入ってたんですけど、もう外冷凍庫以上に寒くてもう手もやばいんですけど、いただきます。どうでしょうね。スルメとか、ドライフィッシュよりなんか初めての匂い、で皮はすっごい歯ごたえあって、初めちょっと臭いなと思ったけど噛めば噛むほどすごいなんか脂が乗ってるというか美味しく感じる。でもこっちの人は、グリーンランドの人はこれ冬のね、伝統的な保存食として食べられてたみたいです。ネットの情報によると、世界でトップクラスの物価の高さを誇る北欧の中でも最も物価が高いのがグリーンランドだそうで、その背景にグリーンランドの過酷な自然環境の中では独自の自給ができず、ほとんどの商品がデンマークからの船や飛行機などの輸入に依存し、おまけにグリーンランドの過酷な環境内での輸送費の影響により、物によってはデンマークの 2,3 倍になることもあるみたいです。One of the reasons why it's expensive is because the cargo ships that import groceries from Denmark, the company that does that has monopoly, so they can have as high prices as they want because they have no competitors. はい、今回のグリーンランドの宿はこんな感じで、イルリサットで一番安い1万円の宿でございます。だいたいね、ここイルリサットでの相場は、バスルーム付きの個室だと、2万円ぐらいかなっていう感じで、そしてグリーンランドの平均家賃も、情報によって多少ばらつきはあるんですけど、市内はこんな感じで、東京より少し高いかなっていう印象なんですけど、皆さんどうでしょうか？ In my hometown, it's around 6,000 or 4,000 or 3,000 Danish kroner per month. Right. But in Nuuk, where they have a lack of housing because so many people want to move to Nuuk, the prices are very high. その他にも島の厳しい気候条件と地理的な位置による高い物流コストと建築費用や維持費、修理費が重なり、個人的にはかなり高いと感じるグリーンランドの家賃なんですけど、それと引き換えに得られる圧倒的に美しい景色。皆さん見てください。なんと神秘的な場所なんでしょうか。ほんまにここが地球なのかと思うぐらい世界です。いやー、アニメ漫画の世界にいるような感じですね。 How fast has it been melting? The glacier front, in the summer, it moves 40 meters per day. Okay. That's because of global warming. Yes, global warming. Yeah. いや、もう口が動かへんぐらい寒いんですけど、聞いた話によると今年はまだ暖かい方やいう感じで、もっと寒かったみたいです。でもそのね、体感の温度は湿度とか風によってめちゃめちゃ違うみたいで、今日はめちゃめちゃ、湿気があって風が吹いてるから余計寒く感じるとのことみたいです。口が動かへんもん。世界遺産の氷の世界に沈む美しい夕日は、地球上で最もドラマチックな光景の一つとされている。そんな美しすぎるイルリサットは近年世界の食通から美食のパラダイスとも注目を受ける食の宝庫。さて、初めてのグリーンランドのレストランということで、この気候で育った動植物はですね、ミネラルとビタミンめっちゃ含んでて、めちゃめちゃ美味しいって聞くんで、さあ実際どうでしょうか。北極圏の厳しい寒さと氷河水という環境で育つイルリサットの魚介は、極限までに凝縮された甘みと脂がのり、特に北極エビやガラスガレー、タラが美味しいとのことみたいです。
まあ皆さん今メニュー見てるんですけど、メニューにはですね、ホタテもあるし、カニもあるんですよね。気になりません？このグリーンランドのこの氷の水で採れたカニ。はい、ということで皆さん、これがですね、グリーンランドのビールと、これがコッドフィッシュの刺身でございます。刺身でいただける国なんてほぼないのにめちゃくちゃ楽しみでございます。ということでいただきたいなと思います。あ、ペールエールです。ペールエールのビールです。うわ、めちゃくちゃ美味しい。いただきます。ちょっと大口ですいませんが。魚めちゃくちゃうまいです。これは多分ガーリックマヨですかね。にオレンジ、コリアンダにこの魚がですね、めちゃくちゃ柔らかくてめちゃくちゃ新鮮で美味しいです。はい、ということで続きましてやってきたのが、皆さん見てください。これ多分ズワイガニですよね。めちゃくちゃ美味しそうでございます。いただきます。うわ、カニめちゃくちゃうまい。油が乗ってる感じ。さっきのコッドフィッシュもめちゃくちゃ油乗ってたんですけど、やっぱり冷たい水で海水で育った海鮮めちゃくちゃうまいな。これは100点満点中120点。めっちゃうまい。北極圏のイルリサットはオーロラベルトの真下に位置するほぼ毎晩オーロラが見える街。観測には晴天が不可欠みたいなんですが、イルリサットは年間約300日が晴れという世界最高レベルの晴天率を誇り、この抜群の天候条件が世界屈指のオーロラ観測地として知られているみたいです。はい、ということで皆さんこんばんは。夜ご飯めちゃくちゃ美味しくて、ちょっと外見に来たら、なんとオーロラが広がっております。前回スバルバール行った時はインフルエンザの影響でもう全く外に行く気力もなかった全然見れなかったんですけど、見てください皆さん、これがグリーンランドのオーロラでございます。いや贅沢やわ。贅沢な美味しい食べ物にこの景色。こんばんは。このオーロラを見ながら、寒いですけどおやすみ。はい、皆さんおはようございます。寒いグリーンランドの朝なんですけど、グリーンランドでは伝統的に寒い体を温めるために飲まれているこのアルコール入りのコーヒーだそうです。このグリーンランドコーヒーはお祝い事やお祭りでよく飲まれるみたいで、ホットコーヒーにウイスキー、カルア、オレンジリキュールを入れてホイップクリームを乗せた温かいカクテルってことで、気になるお味の方はどうでしょうか。個人的にはですね、あんまり僕甘いお酒がね好きじゃないんでって感じなんですけど、体はねアルコールも入ってるんで温まるかなっていう感じですかね。今日はですね、グリーンランドの人々の生活をより深く見て、この地に眠るですね光と闇を見ていきたいなと思います。家賃や物価がデンマークより高いグリーンランドでは、輸出の約9割を漁業が占めており、民間だけでインフラや産業基盤を維持することが難しいことから、政府や国営企業が雇用の中心を担っており、人口の4割以上が公的部門で働いているそうです。さて、ここはですね、グリーンランドの魚市場っていうことで、見てみたいなと思います。わ、いっぱいいろんな種類の魚があるしね。シーズンによっても全然違うって感じですかね。ハンティングシーズンによっていろんなお肉であったり魚が売られてるっていう感じですかね。How hard to find a job in Greenland generally? It depends on where you are in Greenland. In bigger cities, it's very easy to find a job. You have more choices, and in general, more income. But in smaller villages, you have not so many choices, and it can be difficult to find a job, especially something you like. 漁業中心で収入の基盤が限られるグリーンランドの田舎に住む人の収入は都市部に住む人よりもかなり低く、北欧の他の国よりも所得格差が大きいと言われ、場所によっては所得格差が2倍以上のところもあるみたいです。The fish that is caught in Greenland
the fishermen pick up the fish from the sea, and they sell the fish to the factory in Greenland. And in the factories, they just remove the meat, a fillet, freeze it, and send to Denmark. And in Denmark, they do the process and sell them to many other countries internationally, and Denmark earns a lot of money from that. Okay, so obviously you guys catch the fish and sell cheap price, and then Denmark put the price on very high. Exactly. So you guys not making so much, but Denmark they make a lot of money. Yes. Right. デンマークのね平均年収は約41万5000ということで、グリーンランドと比べてすごい所得格差。収入はデンマーク以下で、生活費はデンマーク以上、そして環境は超過酷と。There's a lot of income inequality Oh, yeah? between Denmark and Greenland. For example, even police officers, they have the same job. They belong to the same department in Denmark, like it's under state of Denmark. But the police officers in Greenland had lower salary than in Denmark. 所得格差が問題視されているグリーンランドは現在、北欧諸国で最も高い貧困率という課題を抱えているみたいです。その背景には、独自の産業が育ちにくい土地柄や、漁業依存の不安定な経済、そして地理的孤立による物価の高騰、さらに過去の植民地政策の影響で教育や雇用の面においてデンマーク系住民との間に根深い格差が残っていることも深刻な社会問題となっているみたいです。ネットの情報によると、生活費はデンマークより約 24% 高く、4人家族で月額約 7600US ドル、単身で約 2600US ドルかかってきて、で都市部に行くとそれより少し高いと。いや、数字だけ見るとめっちゃきつくて、果たしてほんまに生活できるんかと思いません？ Is life financially tough in Greenland? In generally, yes, Yeah. we have high prices and very high taxes, so it's difficult for many. Yeah. But many people in Greenland supply themselves with food from the sea, from the animals, like such as seal, fish, also birds. So they supply themselves instead of buying groceries. So that's how they survive, many of them. 多くの人々が経済的に過酷な状況を強いられている中、グリーンランド社会を根底から支えているのはデンマーク政府からの多額の補助金。2023年には年間でグリーンランド政府の予算の 50% 以上、GDP の約 20% を占める割合が支給されたそうで、また手厚い北欧型の社会福祉制度もデンマーク政府からの支援に大きく支えられ、補助金なしではグリーンランドの経済は劇的に悪化する可能性もあると言われているみたいです。手厚い社会福祉制度のおかげで収入がね少ない人も条件を満たせばね公的支援を受けられるみたいで、住宅補助、児童手当、年金制度もね充実している一方で、所得税率は42から 44% ということで、平均給与からそれだけ税金引かれたら果たして生活できるのかって疑問に思うんですけど、住民は手厚い社会福祉制度、収入、税金どう考えてるんやろ。So, what's your opinion about you guys receive block grant from Denmark, right? Without those, do you think it's possible to survive? With the system we have nowadays, Greenland cannot thrive as a country without it. You guys happy about income, tax, social assistance? Yes, I personally am okay with that the government takes half of my income because I know they spend them very fairly. We use them for free education for everyone, free healthcare, all that good stuff. We use them very good, Right. for good things. 厳しい環境による物価高と限られた産業。そんなグリーンランドの人々が持つ最大の問題は、世界で最も自殺率が高い国の一つであるということ。
特に人口の約 90% を占める先住民族イヌイットのコミュニティでは、高い薬物乱用率とアルコール依存率、自殺率が社会問題となり貧困の連鎖を生んでいるとの見解があるそうです。そしてね、特に若者の自殺率が日米の約5倍以上ということで、僕はついそのね背景には気候や日照時間が関連してるんじゃないかなと思ってたんですけど、実はそれ以外にもっと根深いところに原因があるそうです。僕も聞いて驚いたんですけど、これらの問題の背景にはデンマークによる植民地化と、歴史的に見ても50年間というね短い期間における急速な社会文化的および経済的変革、つまりね50年間でのライフスタイルの大きな変化が関連しているとのことみたいです。約230年の植民地支配を得てデンマークの一部となった後、イヌイットの社会は未発達と考えられていたため、急速な近代化のもと、彼らの文化を否定し、デンマーク流を強制する同化政策が進められたと言われている。その象徴が小さなデンマーク人と呼ばれる実験。後にグリーンランドで指導的地位につかせるよう22人の子供たちが家族から引き離され、デンマークで教育を受けさせられた。しかし帰国した彼らは母国語を失い、親とも会話できないという絶望的な現実。言語と文化を植え替えれば人間は作り変えられるという傲慢なプロジェクトは、子供たちの心に修復不可能な傷を残して破綻した。さらに1960年代には財政負担を減らす目的で4500人以上の女性に対して説明のないまま反強制的に避妊具を装着させる不妊手術が行われるなど、長年隠蔽されてきたこの闇は1990年代以降の当事者の証言でようやく明るみに出た。これらに関して2022年にデンマーク政府は正式に謝罪したが、今も多くの当事者が深刻な後遺症やトラウマに苦しみ続けているとのことです。これらのね痛々しい過去の文化的阻害が、イヌイットとしてのアイデンティティを損失させ、特にね若者の男性に影響を与えていると。そしてそれがアルコールや薬物に頼るようになり、それが児童虐待と育児放棄につながり、家族構造の崩壊、世代間のトラウマを引き起こし、加えてね、気候変動により伝統的な狩猟生活が以前より厳しくなって、怒りやですね、精神衛生の悪化につながり、自殺率がですね高くなっているとのことみたいです。 How severely have past culture cleanings and forced assimilations impact Greenland societies? Uaisumanni una namminiussutimi ikilerneqarmu imminut tatinginermi imminnukittuutu isinginermi soorlu pinginnaayangaarmi pinginnaassutimi appartitsinu imaannaangunangila aqsaarlu. Are there any people who still has a trauma from the past? Yeah. Tama kinuwarin ingersaqittarpa. Denmark wanted Greenlanders to keep their culture and hunting skills because they know exactly that they can get money from the hunters of Greenland. So they wanted them to keep their skills, hunting skills. And culture. And culture, yes. But after oil came, hunting was useless for Denmark. So they told the Greenlandic people, okay, now you stop hunting, now you start fishing. They built fishing factories and told Greenlandic people, okay, now we close your village, we abandon your village, you move to bigger towns to work in fishing factories and take education and speak Danish. Yeah. さて続いて過去最も近代化の影響を受けた首都ヌークにやってきました。グリーンランド最大の都市って聞いてたんで、めっちゃでかいんかと思ってたら、そんなこともなく、コペンハーゲン行った後やからかね、ヨーロッパと、グリーンランドが混ざったような都市ですね。50、60年代にね、小さな村を閉鎖され、人々はですね、強制的に大都市にね、移住させられたみたいで、この辺のね、アパートが当時のものなのかな。でも現在はですね、街の至るところで建設ラッシュみたいな感じでクレーンが至るところにある感じですかね。
なんか発展と聞くとね、方な面で見られることが多いけど、グリーンランドの急速な発展の実態をね聞いた後は、なんか発展の裏側の世界が見えたような気がします。今回ね、この現実を現地に来て知って、正直驚愕で言葉が出ないです。現在世界各地でね、本来あった自国の文化が良くも悪くもね変わっていっている光景を目の当たりしている中、それらはね果たしてお互いの違いを認め協力する多文化共生なのか、それとも一方的にね相手の文化に合わせることを要求される多文化共生なのか、それともコインに表と裏があるようにこれらも表裏一体しているのか、皆さんはどう思いますか？ What's your opinion about modernizations in Greenland? There are benefits, but also darker sides. Like Greenlandic people copy almost everything what Western people do, such as Halloween, and therefore we are about to forget our old traditions that are part of our identity and culture. Yeah. And that's sad. イヌイットとしてのアイデンティティを失い、世界一自殺率の高い国と呼ばれるようになってしまったグリーンランド。しかし近年、若い世代を中心に自らのルーツを誇りに思う動きが加速しているとのこと。その象徴が顔に施される伝統的なタトゥーや途絶えかけていた太鼓ダンス、伝統音楽だそうです。近年の研究では、自らの言語や文化を強く自覚していることが若者の精神的な安定につながり、自殺率の減少にも寄与していることが明らかになりつつあり、自分が何者であるかを理解し、そのルーツを肯定することが社会全体の再生を支える大きな希望となるそうです。さてやってきたのがグリーンランドの学校でございます。So what's your opinion about how important keep the identities for students? Their identities. I think it's very important to keep their identities and what motivates them and what interests them. Especially in our classroom, it's very important to keep and preserve their identity. They shouldn't be ashamed of themselves, regardless of are they into, let's say, the same sex, then it should be respected and accepted. What's your opinion about Greenlandic culture? I really like the Greenlandic culture, and I'm very grateful for my ancestors as they had a very hard life, and because of them, I'm here. What kind of things you care most about students? It's very important for me to teach them, first of all, to prepare them for their tests and exams, but also to learn them about different cultures outside Greenland. So we don't focus on only Greenland, but also that they know about other cultures and learn from them. And what's your dream? My dream is to travel the world. Travel the world. Where do you want to go? Maybe Switzerland, Japan, Nice. and I'm into more nature. Nature. Yeah. I want to know about Japan, about culture, like the old cultures. Yeah. 長年デンマークの統治下にあるグリーンランドだが、今独立への希望の光が差し込んでいると言われている。温暖化で氷床が溶け出したことで地下に眠る石油や天然ガス、次世代の鍵を握るレアアースなどの膨大な資源が明らかになり、その価値は島全体で最大100兆ドル規模とも言われ、長年独立の壁であった財政問題を解決する鍵として期待されている。しかしこの富を大国が放っておくはずもなく、かつて EU の前身を脱退した歴史を持つグリーンランドだが、現在は資源を狙う EU が投資を再開。さらに鉱山産業への支配力を強めたい中国や北極圏の軍事拠点を狙うロシアもこの地への影響力を強めている。そして長年支配してきたデンマークまでもが資源に執着していると多くの住民が警戒の声を上げている。Denmark earns more money than they give to Greenland. That's why they want to keep us. If we were a waste of money for Denmark, they would not want to keep us. That's common sense. Yeah.
And Danish politician wrote to American politicians and said that Greenland should not become the next Abu Dhabi. Yeah. It's because they know that Abu Dhabi became independent country and suddenly became a very rich country. And that could happen for Greenland. So to make sure we don't become independent. また19世紀から領土拡大を続けてきたアメリカも何度もグリーンランドの買収に強い関心を示すも拒否され続けている。第二次世界大戦ではデンマーク本国がナチスに占領されるとアメリカが防衛を担い基地を設置したことで島は冷戦期における対ソ連戦略の最前線となり、さらにアメリカは安全保障上の理由から買収を提案するもデンマークはこれを拒否。近年でもトランプ大統領が買収計画を持ち出したが、冷戦時代に核兵器が秘密裏に持ち込まれ墜落事故まで起きていた経緯から住民のアメリカへの不信感を根強く、大国による併合には現在も強い反対の声が上がっていると言われている。Nangiarnartorium kalaaslinisseqqappi ullumikku ulleqqarsaatigisangaanni uusaamingaanni imanna tinguarneqarluni pissangaluorpan naanguna ataqqinnin inuiaqatinginna. I hope they will respect us, that we don't want to be influenced by them. At least the vast majority of Greenlandic people don't want influence from them. Most people don't want to become a part of USA. What about Denmark? Many want to remain being part of Denmark, but half of them want to become independent. It's difficult to say the reality, how many there are, but from what I think is 50-50. Right. Yeah. 買収問題や資源開発の過熱を受け、現在グリーンランド政府は石油の採掘や探査を禁止する慎重な姿勢をとっているみたいで、経済成長の可能性は大きいものの、指導者たちは環境や文化へのリスクを認識し、独自の環境や遺産を犠牲にせず、いかに国民へ長期的な利益をもたらすか、開発と持続可能性のバランスを模索する議論が続けられているそうです。I hope one day all of the profits will go to Greenland only. Aningukkangu amllaqa. Soorlu. Uusaamingaanni taaman eqqissivillortitsillusi aallarteruttormata. Amila imanoqa oqqattaartaqarma. Kalaalnunaat qamatuu kalaalnunaayunnaarpa. Soorlu. Neriutingersuarpara ullumikkutuut inerlaqqissasugu. Nunarpaqaamasumi inerikkiartaqqissuu inuttapaqataallata. 今回グリーンランドに来る前はどんな場所なのか全く想像できなかったけど、実際に足を運び知った歴史と現在、そして人々の声、グリーンランドの見え方が変わりました。皆さんは最近ニュースでよく流れるグリーンランドと比べてみてどう感じますか？そして未来、彼らの念願である独立に向けて、彼らの掲げる国旗のように氷の大地から昇る新しい朝日はグリーンランドを照らすのか、この先の行方が楽しみですね。ということで皆さん、動画がええなと思ったらチャンネル登録のほどよろしくお願いします。ということでグリーンランドからでございます。アディオス。